Honey, I've been sober, but you should've known it. I wasn't going. Hey my lovies, welcome to this vlog. Usoyama Lona, umakoti waseqala, Ntombi yaseMount Fletcher. If you are new to this channel, welcome. Please subscribe, please comment, please like, guys. I hope you will enjoy this vlog. If you are a returning sabi, hello my love. I hope you guys will enjoy the vlog. Please like, please share, please comment. Uyayazi ke kumnandi apha yonke into iva ngam ngumama lapha. So today it is Saturday, so sisendleleni nomyeni wam sibheka eParo siyothatha izinto, siyothenga imbiza ne, in fact siyozikhulula. So what we did, what I did, kukho omnye umakoti naye uphozi, so we decided bana masithengelane imbiza, yabo. We decided uba masithengelane imbiza. So wathi ke ngoku yena makasiqale kum because yena kazohamba uzohamba ngoDisemba and then mna already ndiyahamba ndibheka ezilalini, yabo. So wathi masiqale kum, so I was happy with that because zizawuze ndincede phayana imbiza. So sisendleleni ke ngoku siyokhulula ezo mbiza. So xa sithengelanayo ke nawo wena mntu uthengelwa uyakhupha ne, so sakhupha ngenyanga 1,000 rand, 1,000. I think it is for 4 months, 4 months. So sigqibile kum ngoku and then month end ka June sizokwenza for yena, yabo. So it's imnandi shem, imnandi and indincedile because zibaninzi izinto, like when we have to go to ezilalini zinezinto that you need, yabo. Zibaninzi izinto and also ngoku izandifungulela umthwalo kulaa nto kaDisemba that ngoDisemba funeke ndithenge into ezininzi, yabo. At least ndizawuyazi uba into ezininzi ndiziphungulele ngoku, so ngoDisemba akho nto zingaka ndizawudinga uba mandizithenge. So sisendleleni ke guys, siya apha, yabo. The name of shop lena Paro Electronics, ndizanibonisa xa ndiphayana, yabona. You can search it on TikTok because mna ndayibona ku TikTok. I think they also have eGurut. They also have it eGurut. It's called Gurut Electronics. Bathengisa imbiza nezitovu, zanibonisa imbiza abahati baphuma nayo neketile xa unomsebenzi, abahati bakhulu. So ndizanibonisa. So sisendleleni ke guys, siyalungiselela because siyahamba next week nge-weekend. So when you are watching, xa ubukele le vlog, uzawube sesingaphayana, sabe sesisezilalini, yabo. So yeah, akho ndingako. So in this vlog eyona nto iza kwenzeka, siyapreparisha to go to Eastern Cape because zininzi izinto funeka siziqokelele because sizabe singena emzini wethu, so we need to ba silungise izinto zethu zibe right, otherwise we are so excited sana, sonwabile, like ekugqibeleni, yabo. Ekugqibeleni side sabe sizawungena kwethu, yabo. So yeah, akho nto ingako. I'm just happy and excited. Uba sizawude singene. So yeah, masihambeni ke guys, masihambeni siyeni eParo. Phofu already almost there, sesilapha phofu. Ndizanibonisa but asikafiki kwishop, so at least ndizanibonisa uba uhamba njani, uthini, yabo. Ndiyaniplaka. Now guys, Fairfield, I don't think ndandinibonisile. I think ndanditshule nje, I mentioned nje ubana sithenga apha inyama ne. So yeah, naku Fairfield for uba ufuna inyama fresh emnandi and sausage yabo, yo guys, top, yabo. So sithenga phaya.
lapha. So nice. Zininzi izinto ezintle apha. Makazi lo. Jonga this. Zininzi izinto shem. We are waiting, Chomine. We are waiting for you. Okay. Uta bayazisa kete. Bay namazi start up. I think I want ilantuza up. It's tray. Let me check another tray. I want a zip. A tray. Okay. Because I need a tray. I don't have a tray, guys. Yabo abantu ingekhoyo apha zonke izinto zininzi. If you need amacephe and don't like there's just a lot here that you can get. I'm coming that way. I wonder where is it? So we can have us. Yes, I think I must buy this here. 1 point. Yeah, guys, I was looking for this. It's 250. It's so nice. So we can it's a set. So how much is this? They are so nice. Yona ke sana abafuneka ujongisise. Like funeka ujongisise xa ula apha. Otherwise awuzofumana nto. Just a quick update. So we got what we wanted. We got indiza zethu. Now we are busy siyapakisha. So yeah, sifumene phaya. So into esiyenzileyo we forgot ukukhupha istroller. We forgot ukukhupha istroller somntana. So yeah guys, sizamile shem upakisha. Samele upakisha. Yeah. Ndiyazi lesenzile ye-stroller sana. Silibele shit usikhupha. Just a quick update here guys. Sifumene izinto zethu. So now sisendleleni to Bellville. Siphuma eParo. Sikhona izinto endizifunayo phayana. I need imat eBellville. Khona enye shop endiyibonile nayo ku TikTok. Ndifuna imat. So into esiyenzileyo ke guys, silibele ufaka i-stroller endlini okanye igarage. Sasikhupha apha emotweni. So now sivale ispace. Sivale ispace apha emotweni, but yeah, sizakwenza iplan because we really need to do this today because asinalo ixesha, asizuba nalo ixesha tu. Asizuba nalo ixesha lokuya during the week, yabo. Asizuba nalo ixesha. So yeah, masambeni ke sibhekene smart home collection itsho. Smart home collection. Masiyeni khona ke guys. The place, okay guys, smart home collection. This is the place. Sanixaxisela kakuhle ba. Yeah. Oh, yeni yasanda izinto. Guys, images are lapa sana. They're so nice, Shem. I think I will go with this one. I'll go with this one for a front.
Oh, this one. Why you get it? Because Lena ifana naleya la pick up. But it's fine for now because I want this material and Yes, bo. but Monday when I come here, It's nice, son. So totally. I don't know you. Dad, Show me So nice. and I'll bring And then I need one king for your room. keep my phone. I need one for your room. Teddy. And I just saw this one. It's so nice. So I will take this one. This one is so nice. Huh? I'll take this one. I was going to take Lena, but Bone Enyo. Send Bone Enyo. So yeah. Let me check for the room king. Headboard. See, I'm even in the book goldish. So I think I'll go with this one. I'll go with this one. I think so. Totally. That's nice. For your room. Lena. You want me to surprise? So I'm going to eat up for yena. Yeah. So you can go in there, and also now I think I want one. You buy for me? Yes, no. I think they are color, but can you see? Let me check it out. And then they took it over. Why you get? My coach alone. Size 36, right? 36. All right, I don't know. 350. Yeah? 350. 350. Right. Okay. I'm making it right there for you. All right. Right. This comes too colorful. Yeah. I'm not sure if I'm not. I'm on my enough matter one. And so like in time being the winter of you look. So tell what to say. It's fine. I'll take this one for Mama and then yeah. Mama. I think this is I'm lingering. Sininzi izinto ezinhle. Ingubo, suitcases, yebo. Si nice into zabo shem. Si nice. Dongo punya ka chong. Na. 2021. Ndibona ngosokuboniswa ngamntana abanqabile abantwana abangangaba Ne? bona bacinga into zokonwaba bacinge
Yo. Five 5.5. Yhu ndizibawela sana zindlu. Nkosi. Nalapha kwakhe. Zintle sana guys, nazi nembiza ke. Niyabona ndiyaniplaga ngale ndawo. Nazi nembiza. Zintle ke sana. Zintle. Kone overall. Sibona ne-overall apho sizawusebenza phaya xa sifikayo. Sawufika sisebenze. Kuyasetyenzwa ezilalini. Isize sisiba andisayithandi le nto. Intle mani. Ndiyayithanda but I bought a lot already. Sezininzi into esizithengileyo. Guys, ndifuna ezimbiza. Fune ndithengeleni 5.5. Ndifumane lo 30, ndifumane lo 25. Ndifumane leyo ndingangumntu. 38 lona ne. Sana guys andizibhili ngama u38. Ayini. Ifike nini apha? No, I need to gym. Chonga ndilinganisile apha. This is 34. 34. Siyabhatala ngoku. We are paying and then sihambe. Yo kunini sihambile nje. But I think i-hour. Ndinizana umdlezana. Amasana noma ayatshisana. Noma ayatshisana amasana. Nentsimbi ke guys, banentsimbi ezintle apha. They are so nice intsimbi zabo. Nansi guys le shop, it's traditional fashion bedding fabrics. Lapha i-Fort Reka Road. Lapha i-Fort Reka. Hey my lovies, I hope you guys are good. Today it is Sunday morning. The time is 10 to 10 kusekuseni. Sendleleni ndiya Case River Honey Bliss salon for amazipho wam. Ndikwenza amazipho and then the pedicure. Then after an appointment with them again for eyelashes. Lashes zingaba nexesha zingo-1 appointment yam ngo-1 o'clock. So yeah, ime kanjalo namhlanje and another choice, I have to do it today, otherwise I'm not going to be nalenye ixesha. And also remember mntana kasiba namntosheka, so kusekho abantu endlini, let me quickly do it. Yabo, let me do amazipho wam guys. I don't remember when was the last time ndenze amazipho, like postpartum. Jonga mama ngomqala, and also with pregnancy, like I was over a pregnancy. So noma ugqibela kwam kwenza amazipho, it was last year 2025, around April, May, around May I remember, because dansiya esingcwabeni sikamakhulu wam May ewe umama katatana. So dansiya esingcwabeni sakhe, yeba. That was the last time senza amazipho. Otherwise after then ndafumana isiba okay, I'm baking. Ndagula ke mna when I'm pregnant sana ndiyagula, like ndiyagula, yabo, ndiyaphela. So yeah,
And then that was the last time this boiler. So today I'm on my way up ndiyonza amazipho. Even though ndingazikwenza amazipho amade, hleli ke ndingumntu wamazipho amade mna, like umthetho wam andingumntu wakho. Mna amazipho ndenza amazipho nice amafitshane, nokuthi amade andikwazi usebenza ngamazipho amade. Yabo, and kongoku indiphinde bewesi uba ndinomntana, so ndiyanyanzeleka ke ngokuba ndiyanyanzeleka uba mandilantuze, mandenze amafitshane, yabo. Ndiyanyanzeleka uba mandenze amafitshane. So yeah guys, sendingene in fact eCase River ngoku 6 minutes away. I-appointment yami ngo-10 o'clock, yabo, ngo-10 o'clock. So yeah, okay, ithi ndizawufika ngo-9:58 Google Maps. So yeah, sambini ke guys, bekumele uba ndi-early because ndivukile, yazi, ndivukile because ndivuke ngo-8, but instead of ndivuke ndihlambe then ndiyitye mna, ndivuke ndenza ipapa, ndibaphekela ipapa because ipapa isidudu bayasithanda, uyasithanda isidudu nabantwana. So what I did, mna ndivuke ndalantuza, ndivuke ndabaphekela isidudu, and then ndahlamba izitya because bekukho izitya ezimbalwa bezishiyeke nazo izolo because sikhe ebusuku izolo ibheka, like around past 10 sathi silambile senza i-chicken burgers satya zona. So satya zona, yabo. So ke ngoku ndanyanzeleka uba ndihlambe zona kuqala, phofu bendinganyanzelekanga, but I just felt like let me do it. Ndandenza zona, and then ngoku ndihlambe izitya ndifake washing machine, laundry, and then ndayokoneka, yabo. So laa nto, like ezinto endizenzileyo took a lot of my time, yabona guys. So that's why ke ngoku ndilantuzile, ndilate, I'm so late, okay. But andikho late, I hope yonke into izawuhamba kakuhle apha endleleni nqa akho nto izawundibangela uba mandilinde nto. Hey my lovies, just a quick update. So ndigqibile ngoku with my nails. So now I'm on my way to this girl, those eyelashes. So ndiphuma apha eCase River Night, she's here. It's 4 minutes away, actually 4 minutes away to her house. Apparently wenzela kwakhe ngoku okuwabo wamova apha, because the last time ndisenza kuye eyelashes wayesenza apha. Iyadika ke kodwa ndifuna ukuxoka shem, iyadika because kaloku now you have to go, yabo, buqhuba wesithintini. And if yonke into ibisenziwa phayana ibizawuba nice and easy. So yeah, asihambeni ke guys. Sengikhumbula iintsana zam ngoku mna. Sengikhumbula iintsana zam, ndiyayibona enye nenye. Okay, let's go.
So now I'm done with my lashes. Yo guys, they look so nice. They look so nice. I'm done. Yo, the time is almost 3 o'clock. Let me rush home. So I'm plugging you guys. Please check Honey Bliss on Instagram for the lashes and also my nails, as you can see. Bye. Hey my lovings, today in 10 ka June, I'm on my way to eTiger Valley, suka eBellville. So busy nje suka eBellville uyodropha iwiki yam kwa Chi. So I was hoping manzoyenza inhloko yam at the Sen, but because of ixesha izandibetha because iwiki zam zimdaka, they need to be treated first. So I thought let me just go late Fuchane salon, which is Uchichi. So yeah, suka khona ngoku then ndileqisa eTiger Valley. Xa ndifuna eTiger Valley ndizobheka eGlengarry. Hopefully I will make time. Ixesha ngo 5 to 5. I'm 6 minutes away from Tiger Valley. Tiger Valley, I just need ifleece, ndiyojikisa ifleece, ndandithenge ngokutya ndandithenge iimpahla ze-winter for abantwana. So ndiyojikisa laa fleece because I felt like ayinakutya, iyabanda, uyabo. So ndibheka khona ke ndiyokwenza loo nto, and then ndiphume phayana ndileqise eGlengarry. neGlengarry it's not far away from eTiger Valley. Bheka eGlengarry ndifuna uyothatha ingubo, ndiyocollecta iingubo zika-Home Choice, i-collection ephayana. I don't know why I chose uba mandingenziwe i-delivery, but I felt like if benditheke i-delivery izawuthatha ixesha elide, so that's why ndiye ndachoose uba mandicollecte. Andiyazi, but just ukuba ndicinge right. So yeah, because andinaxesha, that's why ndiyenzeleke uba yonke into mandiyenze maxhaphetshu. Yonke into iyaninyanzelisa ngokuba mandiyenze namhlanje because sana akho ndintle, akumnandanga. So ndikuloo ndlela ke guys ngoku sana into yolungiselela ubheka ezilalini ininzi guys, andikapakishi. Ndifike ndikhulule intloko yam namhlanje, ndifike ndikhulule intloko, and then utshomi aze ngomso azondenza amafleko for uFriday. Then Friday funeke ndiyo-installa, yabo, ndiyo-installa Friday morning. Yeah, ndiyo-installa Friday. So I just hope uba yonke into nje izahamba ngale ndlela ndiyiplana ngayo ngixelele, because I really need to uzithatha namhlanje ezi ngubo because andiphinde ndikwazi ube nalinye ixesha ngomso ngoLwesine. Kunzima shem ukuplana, ndifuna uxoka. Biseya ngathi lula ke le ndlela ndithathileyo, andiyazi ngoku ngathi inde okanye izinto zomgobo mhlawumbi. Ngumgobo bendenza loo nto. Ngizotshela right phaa phambili nothi apha. I never used lena indlela for ubheka iTiger Valley, and andikayiboni tu. Ngathi ndiyayibona ke ngoku, so I will turn right. Phaa phambili, I think phaa phambili. Sendilapha but ndithe ebhek, so ndizawuthi xa ndijika phana bese ndiyibona, ndijika kuyo. Yabona manje ndiyacinga ii-robots zivulile guys. Abantu Afrika baxakeke xa besendleleni sana, otherwise uzoba sengxakini. Jiki apha njika phaa phambili, funeka ndiyibambile ngoye-GPS, njika phaa phambili. Yho sana guys, ziyakhala ku-loud, but ke maside ndigqibe ulungisa zonke izinto then ndiyazi uba sihambile
Bona la nto iyadika ndixelele guys into yolungisa yenza i-anxiety, yenza i-pressure engayaziyo. Yho, quality video ayipopi. Otherwise I just wanted to update you. Ndiphuma eTakeavale ngoku. Ikoratu ixesha, ikoratu 6, kuvalwe ngo-6 eGlengarry. I'm 3 minutes away. I just hope ndizawufika yonke le nto ndifunayo ndiyifumane, because angomso andizixelanga uba ndiphinde ndiye kwenye indawo, like having to go to shops, yabo. Ngomso funeke ndiyazi uba ndiyapakisha izinto. I go to ekhaya for inkukhu, because I need inkukhu for umphako. So yeah, kona ke ilight ayipopi yona. So ndisendleleni ngoku. This is so funny because bendithwele umnqwazi omhlophe kube ndisendleleni ebheka eTakeavale ne. So ndingene eWoolworths and then I saw this nice hat. Umnqwazi sana awusemhle guys, qha kuba kumnyama and ushushu, like ndiyamthanda shem. So I was like, why not? Kutheni ndingamthathi sana? Why not? So ndaqoma ndimthathe. That's why ndimthwala ngoku ndingakaphumeli lapha eshop, ndisijonge espeedini, qoma ndiyamthatha. So yeah, I'm 2 minutes away. It's arrival time is about 17:49, which is at least I hope ba abazoxela into ezininzi sana ba no, you must come, don't because bavala ngo-6. I hope because sana andizukwazi phinde ndibuye lapha mna ngomso. I need to do my hair, like ndenze emaflek late, and it's not easy for me to go around during the day because of imeko yam niyayazi uba ithini. Ndikwazi uhamba tu emini. Oh no, savala ezirobhots, ndiyafosta bafethu because ndilate sana. 1 minute away. Ndingena phi? Ndingena apha ke sana guys, soloko ndisiza nomyeni wam mna. Azange ke ndazizela. I don't remember ndizingenela apha ndizizela, like soloko ndisiza nomyeni. Okay, sesingenile. Okay my love, so ndifikile apha eGlengarry, ndilapha eClicks ngoku. So ndifike nyani ke ndibuze kusiso semnyango ubana ndizocollect i-order yam. Ikhona na, is it available na? So asikena kutheni ngathi uthithela phezulu unqamile. Andike no, online xa njonga nivala ngo-6. Athi no, asivale ngo-6, thina sivale ngo-7. I was pissed because indlela endibalekise ngayo for uzofika apha, ngiyabo. Kanti bavala ngo-7. So thought let me just do i-toiletries ke ngoku while ndibe ndibona besikena yonke into kwi-order le. So let's buy i-toiletries ke. Akumnyama guys phandle sana, iwinter. Senjoba ixesha ngokoratu ixesha, koratu 7, but kumnyama tsu sana, kumnyama tsu. But ke sizifumene yonke into besiyifuna namhlanje. Ndigqibile guys, ayikho into endizophinde ndiyithenge ngoku. I'm done. Engekhoyo ayikho, imali iphelile, sikhambi nohamba.
so engekhoyo iyawubonakala phambili ngoku. Otherwise ngoku ingqondo yam ethi masigodukeni. Into eshotayo ngokuba ndithenge ikiphu for umphako, because ke ndiyayithanda laa nto uba xa ndifikileyo abantu batya umphako bethunana. Umphako mawutyiwe, so ufika ne-chicken piece. I-chicken piece azirayithanga chicken piece. Ufika uthenge i-chicken piece ebantwini abazitya oku. Ikiphu, imileqwa baphathela abantu batye. So ndithenga imileqwa ngoku and then I'm done. Ndi-install intloko yam. That's the only money endizayikhupha. Otherwise enye nenye engekhoyo iyawuzibona. Uyise funeka ndikhangele umnqwazi wakhe, because I know uba umnqwazi unayo ingathi mibini futhi. Xa nomjongo omnye uba uphi, kuyabandisela inshem. If awukho uyawuthengwa phambili. Noko zikhona ishophu naphaya, akunodi caba ingathi akho kwashophu. Hey my lovies, I hope you guys are good. So today it is Friday, 13 kaJuni. Ndisandofika apha esalon ngoku sokwenza intloko yam. Eziba benditshilo kunizolo ubana today I need to do my hair, so ndilapha ngoku sokwenza intloko. I thought ke guys ndizokwazi ukukhulula kwayizolo and then ndiflehle kwayizolo ndihlambe intloko then ndiflehle, but andikwazanga because ndinafika endlini ndabhizi, because befuneka sihambise ii-parcels to Esitokrow to purchase izinto. Also I needed to cook, so akhange ndikwazi ukwenza intloko izolo. Unfortunately shame for like girl besendithethe naye, then I had to cancel maaze endinazondiflehle, so ndafowunela apha and then bathi no bayaflehle. So ndizongena apha. I hope bakugcwelanga because I don't have much time uba ndihlale kakhulu esalon, but no choice. So yeah guys. Guys, so ndigqibile ukwenza intloko yam ngoku on my way home. Xesha it's quarter to 12. Ndisendleleni ebheka endlini. Ndisendleleni ebheka endlini ngoku. Yeah, I'm so happy with the installation yam.